Area don scatter, my darling people. No be small thing. Hello, everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey call Mummy Iyore say he wan buy this medicine wey Epa Eddie Murphy dey sell. He say he need the medicine. He say whether the medicine dey make woman dey stay 2 hours, if a man dey jogodo with am, she go just dey kampe, stay 2 hours with the man. Nothing wey Musa no go see for ghetto. This woman, your own pass Joromi. Your own matter pass Joromi. Ah, ah. You wan stay 2 hours? Make man dey, I no understand. My people o, nothing wey person no go see o. May not be like say na me dey talk am. Make I put the video, make una see am, my darling people. This one shocktalize me o, no be small thing. This one shock me like, ah, ah. Wetin come dey happen to some women? Na wa o, nothing wey Musa no go see for gate. My people, make I put the video, make una see am. May not be like say na me dey talk am. Bye. Degbe uwọnmwẹ ne uwa wọn vbọ yi. Degbe no. Nana ye, na ni pa gbe ni. Nana gbe 2 hours vbọ, abi 3 hours. Okhuo vbe si vbe wọn a. Guys, u gha wọn na kpikọ wẹ a kpagbe. Ọga nọ, but I ma dan o. Okhuo wọn vbọ a. Wẹ mudia, wẹ mudia ni mẹ tie epa, wẹ wa rre la. Wẹ gi mẹ tie epa na nọ, ẹdọ mwẹ na kpikọ ya kpagbe. Ẹ o, na wa ya gbe se 3 hours ni. Okay, nu wẹ ya, wẹ gbe se 3 hours. Iwọ rọ yi. Wọ́n mi da nọ ẹ. Ẹ mudia. Ọ tra mi o. Okay, u rere. I rere, but I only vbe damwẹ. A damwẹ emwi na. Okay, wẹ mudia ni NEPA. But 200 euro, ọ ya khian rọba. Ka dan, I bẹghe wẹ ẹvbo ọkpa gha price ẹre. Ya vbe price vbọ. Okay, bọ ọkpa gha price ẹre, ini gha ya price ẹre. Ọ na price ẹre, ọ na wẹ ne ẹre 150 nẹ. Epa na wẹ, o mẹ ini igho ne ọ ghi ta, I na rhie ẹre. Mummy na wo call ẹre la, ọ, emwi na ni wa khọn mwẹ. Call ẹ mummy. Ẹ mudia na, uwẹ ne epa mu khun nuẹn, ne u a rre vbe 2 hours. 2 hours na, abi 3 hours? Mẹ ma rẹn. Hello. Hello, pick your euro. U call ẹ nẹ a? Mẹ te call epa, ọ ma pick call. Ọ ma pick, I de ni tie ọvbokhan rẹn. Ni nọ ọvbokhan rẹn. Because emwi ne ọvbokhan, emwi ne ọdafẹn rẹn khin, ọvbokhan rẹn must to dey aware. Ẹmwata nọ. Ne ọ do khuo wọn vbọ. Eo, I gha sẹ emwi ye. Wa nọ ẹre o, ọvbokhan rẹn tie na, ọ pick. Ẹhẹn. U nọ ẹse o. Ẹ wi nọ ẹse, wẹ tobọ uwẹ nọ ẹn. Abi iran rre live video? Iran vbe họn a? Hello, ọghe pa, I rre live video, I ma nọ wẹ ọta, kọ je. Mummy Iyore one. Osaiti wẹ, I rre live video, I rre live video. One part. Ebe nu tie. That one is counterfeit. Erriọ wa nọ, ọghe pa, I rre live video. Ọ vbe gu ọdafẹn wẹ dẹ ukhuo okhuo nọ. Mummy nọ ẹn nọ, ọghe pa. Okay. Ọbota o. Hello. Kọye. Kọye ma. Ọbota la wo wẹ, ukhunmwu ni ne epa khian ni, okhuo vbe wọn vbọ a? Okhuo wọn vbọ, ọghe okhuo vbe okpia nọ. Ẹhẹn. Ini igho nọ vbe ọghe okhuo. Ọghe okhuo vbe okpia nọ. Ẹ, u tie na, wẹ ne mummy rhie number. Ẹ nọ, ọghe pa, ẹ na ya wa gualọ, ne iran ya rre vbe 2 hours. Ọ wẹ irẹn rere, irẹn vbe ni te ne je okhuo ya rere. Ọrọ, ẹyẹn khian, ne ọ ji iran rere. Ne ji yọ ya rere okhuo. Epa mwẹ ọghe okhuo. Ọ vbe a miẹn niẹn, ọ vbe a miẹn niẹn. Ọ na de ma bi wọn mwẹ. Ẹhẹ, hello, epa. Eye, odọ ya o. Ọ ye sẹ live video ma je o. Mama na Italy, okay, kọ, wi emi khu wẹ vbe Facebook. That, yẹn gualọ ne okhuo ya rere na, ima du mọ ni. Epa guẹ guan. Dọmọ. Epa gie kua. Balẹ. Dọmọ bota. Eh, sister mwẹ. Epa dọmọ o. La ọ yo ni vbe, ọghe okhuo rrọọ a. Ọghe okhuo rrọọ. Epa wẹ danmwẹ ẹmwẹ ne ọ tama uwẹ, epa wẹ danmwẹ ẹmwẹ, ma ma guan. Ọghe okhuo rrọọ pa, ukhunmwu ni ne u khian ni. Ọghe okhuo rrọọ ne ọ ya rhie ẹriẹn, ọ ya kpẹ kere, ọ rrọọ. Okhuo a wẹ irẹn vbe rre, ẹre, okhuo a dobọ rre, problem rrọọ, ọghe okpia kha. But okpia gha rre, ọ rhiẹnrhiẹn. Okpia gha rre, ọ rhiẹnrhiẹn okhuo. Ọ rhiẹnrhiẹn. Okpia ọ ma na rre, ọ na rhiẹnrhiẹn okhuo. I ma understand. Ọghe okhuo rrọọ a, mẹ ọ wan, mẹ ọ wan. Do gualọ ọ rhie rre na sugar, ne uwẹ rre a gbe kua, ẹghẹ ni khare uwẹ salt. Ẹ o, I gualọ ne ọ rre gbe kua ni, o ni feel ẹre. Ọ vbe a miẹn ẹre mwẹ, vbe ọ kan ni. I don't understand. I vbe gbe maybe 2 hours, but ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. I họn balọ, I rherere, I ho ni test ni feel ẹre ka obọ. Ọmọ wa wẹ ne orinmwẹ ni rhie nọmba mwẹ nuẹn. Okay. I ma wẹ vbene uwa ya kpẹ, ẹ ne uwẹ do avbe. Oh, God bless you. Mẹ a wa collect ẹre. Wẹ sẹ o. Okay, that's good. Epa ma wẹ sẹ, epa ya rhie nọmba wẹ nẹ. Ọga. Mummy, wẹ sẹ. Pick your hero. Ighọghọ nuẹn. Mummy, wẹ sẹ ka obọ. Ọgbọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọga. 2 hours abi 3 hours na. Mummy, call. Hello. Hello, side wẹ. Phone wo wa fian. Ọ ma fian, ọ ma fian, ma pick your hero, I wa rre emwa. That's I wa dey weak. Okay. I wa dey weak. Mẹ gha ye miẹn okhuo ọba vbene u ye, ne ọ ye ẹtian, ma understand, ọ si ẹ. Mummy, ẹ dey weak, tama wẹ, wẹ agbọn ya ọkpa. Agbọn ya ọkpa. Ẹmwata nọ. Vbene Osanobua gie hẹ, yi ikpian obọ nian, ma bẹghe ọkpa. Agbọn ya eso wẹ, I dey do, I do nothing. Ọ vbe ye ọmwa vbe look young, ọ ye ọmwa look fresh, ọ ye ọmwa look strong. Ọ vbe ye na ghe exercise, ka ta. Ọ ye na ghe exercise. Eja. Ma uwẹ a wa finish nẹ ba, pick your hero, u mwẹ ne ọ be doctor. Since mẹ rre live video, wẹ tie doctor vbe WhatsApp. Record gie wẹ ne ọ rhie ne ọ be pa nuẹn. Wọ ne uwẹ call epa ne uwa vbe guan. E doctor. Wẹ vbe ne ọ be doctor. Epa ni nọ call vbe ẹghẹ ni. Epa ni nọ. Okay. Mẹ a call ẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, mummy. Hello. Hello, ighọghọ nuẹn o. Ọ ma kọ. U ghọghọ mẹ. Because mẹ gha ye miẹn advanced person nọ rrọọ vbe yan nana. Uwẹ wa ta ne egbe wa wọ mwẹ yi tota. Ọrọ o, ọrọ. But I wa wẹ ẹghẹ ya, when I need it, I will enjoy. Erriọ nọ, mẹ vbe ne mẹ danmwẹ ya vbe danmwẹ vbe do tama wẹ. Okay, ọ ma ne u danmwẹ nọ, ọ ye vbe ovbi erha ọba je wa sa ẹmwẹ, I ma rẹn, wẹ tie epa ọ explain ma wẹ. Ẹmwata nọ. Ọ gha re 1 teaspoon nọ na rẹn, iran ko vbe wọn. Vbe ya rhie emwi ye egbe, egbe ya ẹbu. Rhie emwi ne ọ ma fẹ jẹ sẹ o, kpara. Na tarara, tarara. Mummy, I ghi like music wẹ ni, ọkpa do a suẹ. Hello. Hello, ire na. I ghi like vbene ya suẹ. Tan tarara, tarara, tan, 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 tarara, tarara. Eyi ye, uwẹ, uwẹ, uwẹ gbe vbọ. Mummy, I love you so much. Ya wa ghe wẹ a. I ma rẹn o, Paris rre egbe tẹ mwẹ. Ya rẹ dọkpa wa do tuọ. I lọ ji hotel do tuọ. Eo. Mummy, call. Call. I don't know. When you love somebody, you know, you love he or her with all heart. I ka tama wẹ, love wey like or different. U wa like emwi na na. U wa like ẹ, stop. U love ẹ yan, u wa continue vberriọ. Vbe a gu mẹ guan nian, ọ ye ne egbe mwẹ sick. Ọ ye ne I receive some. I ma vbene a tama wẹ, I ma vbene egbe mwẹ wu mwẹ, wa gu mwẹ guan. Mummy, kọ ne I sẹ wa ne u miẹn na winna ma rẹn. Kọ ma wa ko wa wẹ ne wẹ, u ma, u gha record gie doctor, ma, e doctor a play ọra owa. Wa record gie wẹ ne ọ rhie ne ọ be pa nuẹn. But u gha ko mama because of your age. Wo? Iya, mẹ ke wẹ ya gu doctor mwẹ na. I ka ya check heart mwẹ. Mẹ ke wẹ emwi ne doctor ka nẹ. Wa miẹn house doctor, wẹ vbe mwẹ ọnrẹn, mẹ vbe mwẹ ọnrẹn. U vbe tie ẹre, ọ vbe bu a die owa. Ebo nọ. I wẹ tama rẹn wẹ imẹ wa gbe ogiẹ. Kevbe ne iran ru 2 hours or 3 hours, wa nọ wa kan rẹn. Ọ vbe tama mwẹ. Ọ vbe ghẹ ma ha sẹ emwi na na. Emwi ne iran ya ghẹ ẹre. Ọ wẹ I continue, okay. Iyo, ẹvbo ebo a die ẹre na Nigeria. Hello, wa blame picture Euro. A picture Euro tẹmwẹ ọkpa, but wa gbọn ya ọkpa. So you can never be picture Euro. Na wa o. Wa blame ẹ. Ọ ta ẹbọ wa gbọn ya ọkpa, wẹ nu emwi ne irẹn like nọ. Irẹn ọnii express ẹ. Gbọn ya ọkpa. Esagiẹn gbọn ya ọkpa. Iwinna, hard work iwinna. Ọ ye ni wẹ exercise. Ọ ye ni winna vbe palestra. Iran guan, àwọn wa khian, wa sẹ egbe avbe rriọ a. You have to maintain yourself, keep yourself. Eh? Iran, ọna ọkpa vbe ya enjoy vbọ, ẹ vbe ya enjoy egbe mwẹ. I wan ni ẹse siga. Ọni mẹ je. Yeah. A ghi miẹn old woman, unless you want to old. You leave your body like that. Maintain your body, maintain your skin. Enjoy life. Work. U winna. Wa tota yo, wa become lazy. Wa winna, you never lazy. Gboloko wẹ do ye kai. Ra rrie one round ne egbe ọkhọ. Eno ta rrie one round 3 hours nian. Egbe wẹ do ye koko. That is give me, I give you. Eh? Man no dey vex. Ọmọ, vbene iran ghẹ gui, erha life mwẹ ye. Vbene iran ghẹ gui. Hello. Hello, ọ wẹ ne uwa ghẹ gui, ghe erha life irẹn ye. So, wa nọ te mo, wa gui, erha life ọghẹ ye. Wẹ ne uwa